Ҫӗрпӳре пурӑнакансем канмалли кунсене автомобильсӗр ирттерчӗҫ. Ун вырӑнне вӗсем велосипедпа ярӑнчӗҫ. Гимнастика тума, футбол, шашка-шахмат выляма та май пулчӗ. Шкул ачисем вара республика Пуҫлӑхӗн кубокне ҫӗнсе илессишӗн 16-мӗш спартакиадӑра ӑмӑртрӗҫ. Спорт урамӗнче республика Пуҫлӑхӗ, район ертӳҫисем, депутатсем, сывӑ пурнӑҫ йӗркишӗн тӑрӑшакансем велосипедсене утланчӗҫ те ку тӑрӑхри илемпе паллашрӗҫ. Спорт секцисем федерацисем ятарлӑ лаптӑксем хатӗрленӗ, унта вӗсем хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Михаил Игнатьев республикӑри кашни района, яла ҫитмессерен унти ҫынсемпе тӗл пулма кӑмӑллать. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх ӗҫне вӗсем уҫҫӑн курса сӑнаса тӑраҫҫӗ-ҫке. Ҫӗрпӳсем вара район администрацийӗн пуҫлӑхне Сергей Артамонова чӗререн тав турӗҫ. Сивӗ пирӗн аталанчӗ халь питӗ лайӑх. Сергей Артамонов ларнӑранпа пирӗн хитреленчӗ. Сразу заметно, домсем строить тӑваҫҫӗ. Чӑнах та калам. Раҫҫей спорт мастерӗ, Европа тата тӗнче чемпионки, Олимпиада вӑййисенче кӗмӗл медаль илме тивӗҫнӗ спортсменка Олимпиада Иванова та республика, район ертӳҫисене ҫӗнӗ стадион уҫма пулӑшнӑшӑн тав турӗ. Хаклӑ ентешсем, тӑвансем, аттесем, аннесем, сире тав сӑмахӗ каласшӑн мана ҫакӑн пек ҫирӗп ҫуратса ӳстернӗшӗн, тӗрӗс ҫулпа, тӗрӗс тӗллевпе пурнӑҫра янӑшӑн тавтапуҫ. Республика Пуҫлӑхӗ ячӗпе шкул ачисен хушшинче 16-мӗш хут иртекен спартакиада ҫӗнтерӳҫисене кубокпа чысларӗҫ. Ҫӗнӗ стадиона уҫма ҫамрӑксене шанчӗҫ. Тав сӑмахӗ каласшӑн сирӗн чемпионкӑна, Олимпиадӑна. Чӑнахах та вӑл хӑйӗн вӑхӑтӗнче Олимпиадӑна хутшӑнса пирӗн чӑваш халӑх ятне ҫӳллӗ шая ҫӗкленӗ. Паянхи куна тренер пулнӑ майӑн ҫамрӑк хӗрсемпе каччӑсене вӗрентет. Пӗтӗм ҫӗрпӳсене ыйтасшӑн, хӑнасене ыйтасшӑн тӑвӑллӑн алӑ ҫупса Олимпиадӑна сума сунмашкӑн. Спорт, ҫыпӑҫулӑх, илем. Регионсен хушшинче иртекен спорт аэробикин турнирӗ ҫӗнӗ стадионра пулчӗ. Унта Чӑваш Енри, Тутарстанри, Чулхулари ҫамрӑк гимнастсем мала тухассишӗн тӑрӑшрӗҫ. Михаил Краснов ячӗпе иртнӗ Раҫҫейри бокс ӑмӑртӑвне арҫынсем куҫ илмесӗр сӑнарӗҫ. Регина Кубайкина, Ольга Пырочкина, Евгений Анисимов, Республика.